Evet, demin hocamı plan dışı almıştık ama çok değerli katkılarda bulundunuz hocam. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Güldane Koturoğlu, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı, çocuklarda öksürük ve tedavi yöntemlerinden bahsedecek. Diğer konuları da çok ilginç. Hiç vakit kaybetmeden başlayayım. Hocam, öksürmek zararlı mı? Ya aslında biz öksürmeyi severiz. Öksürmek zararlı değil. Neden? Çünkü öksürük akciğeri enfeksiyonlardan koruyan, vücutta mesela özellikle akciğerlerde var olan enfeksiyonun dışarıya atılmasını sağlayan, sekresyonların dışarıya atılmasını sağlayan çok yararlı bir reflekstir. Aynı zamanda ufak çocukları düşünün. Boğazlarına bir şeyler yerken boğazına kaçtığı zaman öksürürler ve onu dışarıya çıkartırlar. Böylelikle oradaki öksürük vasıtasıyla çocuklar aynı zamanda akciğere yabancı bir maddenin kaçışını da engellemiş olurlar. Bizim için aslında istediğimiz bir reflekstir. Yani çocuk öksürüyor diye paniğe kapılmaya gerek yok ama tabii şu var, yani tek başına öksürük, yani çocuğum öksürdü de paniklemenin anlamı yok ama öksürüğün yanında eşlik eden başka bir takım bulgular varsa onlar bizi o zaman rahatsız eder. Evet, onlardan konuşacağız. Öksürük neden olur, nasıl ortaya çıkar? Şimdi aslında şöyle düşünebiliriz. Hepimiz günlük hayatta öksürürüz. Mesela kulağımızı temizlerken hemen öksürmeye başlarız. Veya midemizde bir sıkıntı olduğunda öksürmeye başlarız. Neden? Çünkü kulaktan, işte bizim yutağımızda, işte gırtlakta, midede, diyaframda her yerde öksürük reseptörleri var. Bu öksürük reseptörleri gerek bir enfeksiyonla veya bir çevre kirliliğiyle veya ortamda sigara içilmiştir. O sigara partiküllerinden dolayı öksürük refleksi uyarılır ve ondan sonra çocuk otomatikman öksürmeye başlar. Neden? Çünkü buradaki reseptörler beyne kadar uyarılara götürür. Der ki çocuğa beyin, sen öksür, bunu dışarıya at. Bu öksürmeyle beraber çocuk bunlardan aynı zamanda korunmuş da olur. Evet, sigara sağlığa zararlı ve çocukların yanında asla içmiyoruz. Yanında da aslında yani hiç içmemek lazım. Tabii ki zararlı. Çocukların bulunduğu ortamda bu yapılıyorsa her nerede, bu zararlı mı? Kesinlikle, yani kesinlikle biz mesela şöyle hasta gelir, işte bizim hani astım veya da bronşolit dediğimiz çocuğun hava yollarında daralma olur. Çocuğu tedavi ederiz çocuk bir türlü iyileşmez. Sonra bakarız ki yanında mesela anne sigara içiyor, işte dışarıya gidiyor sigara içiyor, tekrardan geliyor olmuyor. Evet, yapmamak lazım o zararlı şeyi diyorum. Öksürük hangi noktada, ailelere şimdi söyleyelim, ciddiye alınmalı hocam? Tabii, şimdi eğer ki öksürük çocukta uzun sürdüyse, yani 3 haftadan daha uzun süren bir öksürük varsa veya öksürükle beraber eşlik eden ciddi bir ateşi varsa hastanın ve çocukta bir solunum sıkıntısı varsa, biz şimdi çocuklardaki solunum sıkıntısını nasıl anlıyoruz? Burun delikleri kapanıp açılıyorsa, çocuk nefes alırken şu üst kısım içeriye doğru çöküyorsa, aynen şu hareket şeklinde yapıyorsa çocuk veya çocuk hızlı nefes alıp veriyorsa, karnı inip kalkıyorsa, morarma olduysa çocukta, kalbi hızlı artmaya başladıysa bu çocuktaki öksürük çok basit bir nedenden değildir. Mutlaka acilen bir hekime başvurmak anlamına gelmelidir. Evet, aileler öksüren çocuğunu ne zaman doktora götürmeli bu durumlarda mı? Evet, yani bu durumlarda mutlaka, yani solunum sıkıntısı varsa mutlaka götürmeli, öksürük uzadıysa mutlaka götürmeli. Çünkü altında çok daha ciddi problemler olabilir. Bunları saptamak açısından önemli. Evet, bunlara geçelim hocam. Bununla beraber görülen ciddi belirtiler nelerdir? Şimdi çocuk diyelim ki öksürüyor ama öksürürken çocukta bazen göz içerisinde kanamalar olabilir. Bunları çok sık görüyoruz. Veya çocuk öksürüyor, ondan sonra morarıyor. Bir kusma ile beraber rahatlamaya çalışıyor. Mesela boğmacada gördüğümüz öksürük tipi. Bu tarz öksürüğü varsa veya öksürük çocukta ciddi bir efor kaybı da yarattığı için bazen bayılmalara bile yol açabiliyor. Öksürük sonrası bayılma nöbetleri bile olabiliyor hastada. Ama bizim için en önemli olay, öksüren bir çocukta eğer ki solunum sıkıntısı varsa, hızlı nefes alıp veriyorsa, şurası dediğimiz gibi içe doğru çöküyorsa, morarması varsa çok acilen hemen bir doktora götürülmelidir.
Evet, bunları atlamamak lazım. Hele şu mevsimsel olarak da tabii. Önemli. Çocuklarda en sık görülen öksürük sebepleri nelerdir? Aslında çocuklarda en sık gördüğümüz öksürük bizim soğuk algınlığı. Hani şu dönemlerde de çok sık görüyoruz, nezle dediğimiz soğuk algınlığı. En sık buna bağlı ortaya çıkar öksürük. Ama bunun haricinde tabii ki çevresel kirlilikler de olabiliyor. Çocuğun altta yatan bir alerjisi vardır. Belli dönemlerde o alerjiler biliyorsunuz polen mevsimlerinde daha da bir yoğun oluyor. Bundan dolayı öksürük atakları artıyor. Veya bazen çocuklarda öksürük bir soğuk algınlığından sonra biraz da soğuk algınlığı uzadıysa çocukta sinüzit de gelişebiliyor. Bizim hava boşluklarının iltihapla dolması durumu. Eğer ki sinüzit de gelişiyorsa zaten tedavi apayrı bir yere gidiyor. O zaman mutlaka bizler çocuklarımıza tedavi başlıyoruz. Hocamız İzmir'den geldi, onu da belirteyim. Öksürükte çocuk ve yetişkinler arasında bir fark var mı? Fark oluyor mu hocam? Olmaz mı? Aslında biz hep şunu şöyle söylememiz gerekiyor. Çocukları hiçbir zaman bir yetişkinin küçüğü diye düşünmemek lazım. Yani mesela yetişkin işte 1,80 boyunda bir yetişkin. Onun bir küçüğü işte eşittir çocuk. Öyle bir şey yok. Çünkü çocuklar daha henüz olgunlaşmamış. Yavaş yavaş olgunlaşıyor. Bu ne demektir? Solunum yolları daha yeni oluşuyor. Öksürük reseptörleri dedik, öksürük refleksi dedik biraz evvel. Mesela bir çocukta 5 yaşına kadar öksürük refleksi tam olarak gelişmiyor. Biz bundan dolayı mesela çocuklara deriz ki özellikle böyle katı gıdaları verirken dikkat edin. Özellikle çerezleri verirken, şekerleri verirken dikkat edin. Çünkü öksürük reseptörleri refleksi çok iyi gelişmediği için bu çocuğun o maddeleri akciğerine kaçırma gibi bir riski olabilir. Bundan dolayı bir de şöyle bir şey var. Öksürükte hep reseptörlerden bahsetmiştim. Algaçlar var vücudumuzda. Çocuklarda özellikle soğuk algınlığı enfeksiyonlarından sonra bu reseptörlerin duyarlılaşması artıyor. Yani bir yetişkin diyelim bizler soğuk algınlığı yaşadık 5 günde geçer. Ama çocuklardaki bu reseptörlerin algısı bir 15 gün daha devam edebilir. Dolayısıyla çocuklar daha fazla öksürebilir. Bundan dolayı da hani çocuklarda bu dönemde destek tedavi bizim için çok önemli oluyor. Hocam vallahi ağzınızdan bal damlıyor. Çok güzel anlatıyorsunuz. Çok ailelerin endişelendiği bir konudan bahsediyoruz her zaman. Doğru. Normal öksürük diye bir kavram var mı? Var mı değil mi? Aslında hepimiz normal gündelik pratiğimizde çocuğumuz öksürmeye başlasa eyvah çocuğum öksürüyor diye bir korkarız. Ama aslında öksürük normal ve normalde olması gerekli olan bir şey. Ne dedik? Şurada yüzümüzde sinüsler var, hava boşlukları var. Ve aslında bu hava boşluklarında gün içerisinde sürekli olarak bir sıvı da yapılır. Sıvı yapıldığı zaman da atılır. Nereden atılacak? Genizden dolayı da bir atılma olacak. İşte o esnada bizler öksürürüz ve şöyle de söylemek lazım. Diyelim ki okula giden bir çocuk. Tamamen sağlıklı, son bir ay içerisinde hiç hastalık geçirmemiş, soğuk algınlığı bile yaşamamış olan bir çocuk bir günde 30 defaya kadar öksürebilir. Ama biraz evvel saymış olduğumuz yanında eşlik eden herhangi bir bulgu yoksa biz bunu normal olarak kabul ediyoruz. Bir şey herhangi bir şeye bağlı da olabilir. Tabii ki oradaki sekresyondan olabilir, tozdan kaynaklanmış olabilir. Veya o anda susuz kalmıştır, oradaki mukoza kurumuş olabilir. Ondan da olabilir. Fark etmez çocuk tabii. susuz mu kaldı mı? Tabii. Oyuna dalıp gidiyorlar. Peki anormal öksürük ne demektir? Evet. Şimdi biz anormal öksürüğü şöyle tanımlamak lazım. Bir kere öksürüğün süresi eğer ki bir öksürük 3 haftadan uzun sürüyorsa biz çok dikkat ediyoruz. Yani altta yatan başka bir hastalık olabilir mi diye, bu birincisi. İkincisi, biz çocuk hekimleri çok fazla konuşuyoruz biliyorsunuz. Çünkü aileden almış olduğumuz öykü o çocuğun tanısını koymamızda bize çok ciddi yol gösteriyor. Diyelim ki anne bize geldi şöyle diyorsa, işte ben çocuğuma sabah, öğlen, akşam yemeklerini yediriyorum. Gece de yatarken bir şeyler gene yiyip yatıyor. Bu çocuk sürekli öksürüyor derler. İşte böyle bir öykü varsa biz bu çocuklarda reflüyü, yani mideden yemek borusuna doğru gıdaların kaçmasına bağlı olarak ortaya çıkan öksürükten bahsedebiliriz. Ama anne bize şöyle diyorsa, bu çocuğun ara ara sıkışma atakları oluyor
İşte 2 günden beri gene gece yatırıyorum, uyuyor. Fakat sabaha karşı 3.30-4 gibi uyanıyor, öksürüyor, morarıyor, hızlı nefes alıyor, veriyor derse bu çocukta astım olmasın diye düşünmek gerekiyor. Veya şöyle söyleyebilir hasta bize, annesi, gün içerisinde öksürüyor ama gece yattığında bu öksürüğü daha da bir artıyor. Sabah kalktığında balgamlı bir öksürüğü oluyor çocuğun. Ve eğer ki öyküsünden de yaklaşık 1-2 hafta önce geçirilmiş olan bir nezle öyküsü de varsa biz o zaman böyle bir çocukta sinüziti ön planda düşünüyoruz. Çok güzel anlattınız hocam. Bu kadar da güzel anlattınız. Sağ Yani olun. vallahi herkes aydınlandı şu anda. Teşekkür ederim. Çok net aydınlattınız. Demek ki annelerin çocuğun öksürüğü bir yere not almak lazım, Evet. o hikayeyi. Doktor da bize sorunca birdenbire şaşırıveriyoruz. Panikliyoruz. Nasıldı diye. Şu saatte öksürdü, bu saatte öksürmedi. 3 gündür öksürüyor. Şu Tabii. şekilde öksürüyor hocamın anlattığı gibi. Bunları doktorlara doğru bilgileri Kesinlikle. aktarmamız lazım. Annelerin dikkati, babaların dikkati lazım. Evet, kronik öksürük nedir? Nasıl anlaşılır? Şimdi kronik öksürükte şu, hani akut öksürük dediğimiz 3 haftaya kadar geçen öksürüktür. 3 ila 8 haftaya kadar devam eden öksürüklere biz uzamış öksürük diyoruz. Ama 8 haftadan daha fazladır bir çocuk öksürüyorsa bizim için bu kronik öksürüktür. Neden anlamlı bizim açımızdan? Bu çocuğun altında yatan çok ciddi bir hastalık olabilir. Mesela Türkiye şartlarında tüberkülozu düşünmek gerekebilir. Reflüyü düşünmek gerekebilir. Veya eşlik eden bir büyüme geriliği varsa çocukta, ishal atakları varsa, özel bir takım bizim kistik fibrozis dediğimiz hastalıklar var. Bunları düşünmek gerekir. Yani buradan aslında verilecek mesaj şu olması lazım. Eğer ki bir çocukta öksürük 8 haftadan daha uzun sürüyorsa mutlaka bir hekime başvurulmalı ve ileri incelemelerin yapılması gerekir. Evet. Hocam şuraya geleceğim. Çocuğumuz öksürmeye başladığında hemen öksürük şurubu verelim mi? Asla vermeyelim. Asla vermeyelim. Asla vermeyelim. Altını çizin Asla hocam. vermeyelim. Neden vermeyelim? Şimdi biz ne dedik? Öksürük bizim için yararlı bir reflekstir. Çocuk oradaki yabancı maddelerin enfeksiyon ajanlarını dışarıya atmasını sağlıyor. Bizler hiçbir şekilde hele bir çocukta öksürüğü kesici bir ajan kullanmak istemeyiz. Çünkü öksürük kesici ajanların çoğu bizim santral etkili dediğimiz beyindeki öksürük merkezinden etkisini gösteriyor. Ve öyle olduğu zaman çocuklarda çok ciddi yan etkilere yol açabiliyor. Evet. Öksürüğü biz kesmiyoruz ama bir miktar rahatlatabiliyoruz. Evet, doktora sormadan zaten çocuklara Asla. ilaç vermiyoruz. Bu bağlamda antibiyotik verelim mi? Vermeyelim. Zaten Antibiyotik hiç. bu antibiyotik konusu şimdilerde çok önem de kazandı. Kesinlikle. Antibiyotik de vermiyoruz. Vermeyelim. Grip ilaçları çocuklarda kullanılabilir mi? Kullanmayalım. Hiçbir şey kullanmadık değil mi? Evet. Grip ilaçları kullanmayalım. Çünkü şöyle grip ilaçları ile ilgili yapılmış çok çalışmalar var. Ve bu grip ilaçlarının aslında faydalı olmadığı, hatta tam tersine çok basit bir bulantı kusmadan tutun da havale geçirmeye kadar giden ciddi yan etkilerinin olduğu saptandı. Bundan dolayı aslında 2013 yılında Sağlık Bakanlığı tarafından bu tür kombine ilaçların kullanımı yasaklandı. Evet, çok dikkatli, güzel davranmamız lazım bu konuda. Özel davranmamız Özel. lazım, özür dilerim. Bal öksürük tedavisinde iyi bir seçenek mi? Çocuklara verilirken nelere dikkat edilmeli? Tabii balı kullanabiliriz çünkü bal bütün çalışmalarda zaten hani hepsinde var. Etkili olduğu da belli. Neden? Çünkü özellikle biraz evvel dediğimiz zaman buradaki bu öksürük algaçlarını, reseptörlerinin duyarlılaşmasını, oraları bir kere nemlendiriyor. Nemlendirdiği için oradaki irritasyonu engelliyor. Nasıl bir bal Ama verelim? tabii ham bal olacak. Yani mutlaka biliyorsunuz maalesef ki sahte ballar da piyasada çok fazla var. O yüzden gerçek bal Güvendiğimiz. olacak, güvendiğimiz bir bal olacak ve ham bal olacak. Ne şekilde tüketmeliyiz? Bunu nasıl yapıyoruz? Bizler genellikle 1 yaşından daha büyükleri, 1 yaşından altındaki çocuklara bal vermiyoruz. 1 yaşından daha büyük çocuklara 1 ila 5 yaş arasındayken çay kaşığı, birer çay kaşığı sabah akşam verebilirler. Daha büyük Suya çocuklara karıştırmadan suya karıştırmadan, yani ufak çocuklar mesela 1 yaşındaki çocuk çok suya karıştırmadan onu alamayabilir ama böyle 4 yaşından sonra çocuk suya karıştırmadan direkt olarak balı ağzına verebiliriz. Evet.
Hangi gıdalar iyi gelir? Şunu da küçücük söylerseniz hocam, süremiz Şimdi doldu. aslında şöyle, bizim için en önemli şey nedir? Çocuklarda bir kere öksürüğü varsa sıvısını iyi vermek lazım. Yani çünkü bu çocuğun su ihtiyacı artar. Mutlaka suyunu vereceğiz. Burnunu açacağız. Ona dikkat edeceğiz. Alttaki olay bir nezle ise mesela tavuk suyu çorba yapabiliriz hastaya. Çok çok rahatlatır. Öksürüğünü de rahatlatır Evet. aynı zamanda. Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum. teşekkür ederim. Tavuk suyu çorba iyi Evet, diyorsunuz. evet. Güzel, vallahi ne güzel bilgilendik sayenizde. Çok teşekkür Ben ederim. teşekkür ederim. Ben de dikkatle dinliyorum ki benim Ne küçükler güzel. için. Evet Erkancığım.